Abafazi soke bekhohlakalela amadoda wabo. Ngaba abafazi kuthiwa bathule. Kuthiwa uthobile, uthi uthetha naye umboni uba ujonge phansi usisi, akakwazi nokujonga ngeliso. Bethu nomntana umuntu, wafumana mntanam. Undikhumbuza umama akho elele emangcwabeni lo mfazi, hloba thobe ngalo. Uqombelo xesha unconyo lapha ecanga obeqomba. Akamazi lo, irubbish lo. Akayazi kakuhle uba ipafada natseka. Pafada uthi ngowugqitha ecanga kwayo uyibone ibunile ithe ucifa inoba izihlelele nje, isuke nje ikudibanise namazinyo wayo kakhulu noba kulapha eqatheni. Hayi natseka nditsho nangoku ndithi lo ndwebileyo umfazi utshuntuza yonke le yadi ethetha pepe kumandi kuhlekwa. Hayi akakhohlakalanga umntana womntu bethuna. Uyabona abantu abathobile kuthiwe ngozithobe namagama.